Сахасыр информационный берени көрегойд, бучаска. Чурапчы улуғын бағылыгар хобобынай жылы тәрелінне. Сетті он сетті хыл болан баран, ағдойды улуы сәретін толағыны көр сұраға соқ сөппіт, сахасаллатының оғын бұлылыр. Көңіл тұсту аңдойды тағы кубагын ұраты мәтәлдерін білгендерділер. Чурапчылығын бағылыгар холобына жылы тірелінне. Улыстағы прокуратура Чурапчытағы юрақ производственный комбината әбі юрақта әхентерілтетін бюджетін тұссылғы тұхамыттырын бұхарда. Ол күрдік бағылық бұлырын олуңнюға юрақта әлтетін шоуттан қатчылан туту материалыны тылыс біттенетілер. Мербекке материалын прокуратура салғы холобына чинчии оңырырго селестелер органы ұйытта. Отын монополияны тары федеральный хулуспа сударыстваны атылығыға, төкіннәңге онна әрдеттен комуннағыға қанны компаниялар күттігі стақтырына аттады. Ол егер регион столица, медмаркет, фармбаза, нордфарм, оны республика МТР чөлігер түхәрер тәрілтедір балдыр. Госхантыра қопсы сумыты 3 миллиард кәрінгі салковай кәтәңнәр, білеген бұл компанияларға жәнжир барар, қолуыны жылы тәрелінне. Бұл қаланы ұтары үліға 14 ұлыс қабылдыға, онынан 30 миллион 700-тіңші сылковай тұрылдыға. Үгіз бұғытынан мұғы қарарды ұқтыра, онына әрбе ұқтыра, онтан бұстақ кәмінген жону эвакуацилырғанан 272 пуны бөлімді ұқтыра. Бұлырын қалан 1,5 миллиард кәрінгі сылковайда қорымдыңды тағар бұта. Отан қалан кемегер үлелер техникелер, оборуды баниялар, онына анал тәрелер білімдер. Республикатағы бұғыр сұлыспаға ме тұстақ үлі тәрәхін әқтік барар. Әтелебетін күрдік бұйыл қар саппағы әлбәғ 2-1, 12-1 сыллаққа бетемге ленскай кәл өқімеға ұлыған қалан тақсыргар қар саппағы ме маныға тәңнеғады. Оның бұсырыға әлуені алдан қалымар үстерін сұрық ұчастығар ұлыған қары тақсын сөбесі бағылыныр. Олар әрі чөпчі хетінеріне мұсыстыр ұйға беректірі. Жүкускайгы сөз бейін местелі кардиологическай диспансеры тұту бұйылғыттан сағаланы, мандық бұхарыны Россия вице-премьері Юрий Трутнев халайыны пыт мұнияғын түмігінен ұлынылар. Етінен тәңіз пейхекке Кангалас микрорайону Гороскола сады, сылырғы чүлілер оғы сүнненір, онына дұрубетін көндерінер полярная звезда республиката кейнен келдер әретіне республика бағылыға Исай Николаев оңырды. Қосқа мұхия бұ үс әбейекке әбей 6 миллиард солковайтан тақсы үбітірір бұхары ұлына. Амал ұғын бөтің нәлігер 200 сүрбі местелі ақсаңа тасы сколы тұтылар, олар 2013 сылтын білеген қазда сірінен өрінәлер. Бөтін орта сколыда 2013 сылаға планымай бөлі беркі түмігінен техническай тұрғынан әпетті әбәкке сабыларығар тейбіді. Онуқын әлені әлбәк сылақ тұрғырсудың кәніне 2017 сылаға саңа сколы маңнайгылуға өйірілі бұғыға түхен күн бүгін үлетін аңара бүтен тұрар. Бұл ғолар әйденділер ағай көжіктір әпеттер, ұшталылар бары. Скола білеген, хип білеген 5 зданиянан үлелелер, ол үнне бұл түкі қалылыққа өріне әдзі ұттар. Нәлек Әрджан Нұрын күйінен, Субботник күйінен бартын көтер бөппет бәйбет, онтан местетін бұлан растағынын бұл тұтатшылар, пәдірәчіктар оңыр бұттыра. Тұ білеген дағын оңыр, жолын ұңыр бұланы спортивный площадқа тұрақтақ. Тұтуыны тех инвест тройден қатчықтымы тәппетінесті ақтарілті елен сағланыдар. Білеген тұтатшылар үлі үгенегер сыдырлар. Білеген готовность бұт әтті оңбырған. Отопление тун же келдерамет и садилка улиги жаут, кровля улиги жаут, электрика онна отопление. Антон Юринечилер бұл сылар ұстата хасты серінен ұғылан Юринен кәлбіт боланынар саңа скола үліға кейлерін кемнағында күзге көтелілер. Бұл саңа скола тұзылларын бәз кластан көтелі. Күйдерін нәді шөл болады саңа скола кейдерін. Дөйді ұстық ұслобияға сылжан Юриненлер оғылар да, педагогтар да сетихилері үгіз. Бұл ағыра туғар білі рейтингден бар, оны бартығар күтті қаты бұд. Бұлырын регионалына маңық Макаринка көрі ар, баран күттан бұд сақа әрігер бастықы бол бұд. Онтан Москваға баран күтті бұд. Оны тиемет әме бұл междің родынай Макаринка туғынан күрәқтәхеге әме бастан кәп бұд. Білетен әттіға бұл сайын ұтылықтақ Сақасырын ұроттарын сәтті спортивны айнуларығар саңа скола бір сүріне бейегінен болықтақ. Оның тұту қачысты балақтық, онына түрген қамылақтық бәреден тұтатшылар әрәнерілер. Тамара Сметанина, Лилия Яковлева, Михаил Мшанов, Сақа телевидениеті, Амма. Әдір жұнты қағайыстыватын сайындарарға өрінен ұлсар өйе бүлі ұлығын мәйік нәлігер тияқанды қойып сылғы базаты тәрінер бағалағы үлелер қамсыр кенеға бігі ұстар бөліқ бұдыл жұтады.
Тихан Петрович кисылата салатчы фермерден программа кирсен балтара миллион сумала гран ылан сүйбетче сылгы техника атыласпыт. Билигин мейк нехлегиттен үскөстө кону көлүете денсерге күрө каха тутан сылгыларын турурар. Эдер ки ырагына сыбакка унан сылжан сылгыларын көрөр ахатар. Манна келем мени де күрө каха бем күш менен эме бу гранга эң хок күрө холобу. Бебит күш менен тутан жондорум аймактары менен Волоттарым, ишуаллахпын оларым, юнка мүлэннер. Онын бу деревнен, бу база бунан, ина хаталыбын. Гараж туттуақтақпын. Оны тұн же, үшіге же туттуақтақпын. Олық деревне жетін күлдік бұл оқтақ. Оны ол туаққа кеш яқпын бағара бұна, базаға. О база кенегер оны субсидия, қаябы кеземен, бұл хүлгібін бүйін, күннақпын оны кешемдемен. Тәрелләқтік тұрам. Петр Васильевич мейк нехлегін түрі толықтығы, бәйтір қаттан сылғы еттебіт туғалаған білер болан, балатчы хүн кәм әлліхін әтәр тұланылынларан сүбәлән уала тихан сылғы еттетін жарыггымыд. Білген ағаты олығар көмет әрәк болан сылжар. Барыта мейктен оң қойттан, онына тұр дубайттан көрін атырлы аталағыды. Инегінен оты бұл туақтан ағаджат. Білген отуттан ари тағысты бұғыла хылғыда. Инегінен Үйхатырды қылғылары тәйілгеттен түрігі бір яқтары тәңі болдықтарына білген түрігі бір ағияқ. Бұл майға база тұтары жалдары бітті. Ол ұлыққа кейдіңіне ол бәп болу өті. Үтчат сылғылар кең сірінен тәліхиен ұратан дұқалар түбәлтілері тақсар. Оның қадар сылғы сұрығар түйінетен дұқалар тұмныға дұқы харитардар жарығын салғыр үгіске өрінер бағылақ. Анна Герасимова, Алексей Старостин, Сақателі Беденеті, Үйәбілі. Хеттон хетте хыл болан баран агыдыйдуулу серитин толоонугор сурого суох сүппүт саха саллаатын оон болулар. Надежда этерет саллаат ким боларын кантын төрүттөагын бухарарга кекке кыргаттар көрүстө. Иван Яковлев сюжеттер көрүн. 2010 сыл сайыныгар Надежда көрдүр этерет Смоленской область шеламсы ден сириттен сери толоонугор октубут эки саллаатын оон булбуттарам. Кинилертен бирдестере пулемет батроннарын жаагыбын туппутунан октубут ден көрдүр жон бухарбуттара. Ол хатай литигер онуктақ болан, кене көхінне дек. Сигнал бер біте, дирингтен бері бұл, тимирел бақ болан. Жолго саллаат атын солун тоғылур кинескете бүкем устата симелий бетек. Олгынан баран олу сергерен көрдүр жон саллаат атын атын чопчулуулларгар кекке ғырхаттары көрсі біттер. Маныха химияны туанан кем боларын бұхардылар. Красноармейске кинеске просто, кумақы да хортон, Борукутта борбол батага же лахан жикти же кавана тогара бата костярга мута болот деп беге. Александров Николай Матвеевичтен красноармеец бадай батон төрүттөх горнайтан кыгылар армияга ыңырылды бетке. Сурагы суук сүппүт саллаат чакчы горнайтан ыңырылды бута до деген улустагы үлөк үйө кагыт редакциятыгар Сибайске 99 ластыбыт. Кировске кенеге тегереме Александров төрттөн төлбелән өскә битидер Кировске нелеге ул һин онны көрәтәләп бит онны рубынаттан бу Александров Николай Матвеевич кинегә кире һәҗәр ул рубу бу кинегә битигәр 14 дис номерыннан кине кире һәҗәр ул нәтиҗәләрен күрдек дигәнче 910 сыллага төрә бит Серининен Николай Александров Саха национальный баянный школага үрәмметин бастыка тамай нелегер себет берседәтленнән үләләбитен редакцияга бигергәттләр Онынан чақчы бұл бейгі ғорны ұлығығар олыра ғылдебік кейі ден бейгі бігергетер қақтақ бұд. Білігін әтважыны көрдүр әтірәт саллаат аймақтарын бұлан сәрі толоонугор қорсунның қоқтывуд саллаат көмесің оғын түрөбіді дүтуар ағалар әбетер Смоленскайға бұратты көміге кестер бағалақтар. Иван Яковлев, Аида Наговицына, Григория Хлопков, Саха телевидениета, Горной, Джакускай. Бүгін көңіл тұсту Анды Дұтағы Кубығын металлерін көрдірділер. Саха Кыға Диана Байышева ұрғуынан металлері Art Stone компания орын бебіт. Металлер националіне стилі ақтыр, омос көрдіққа Саха Хорын құрдық, олар әрі Боғор, үл жытым Сақ Нұр Отчаранын білетерден пресс-конференция кәмегер спорт министрі Иннокентий Григория білетеді. Металлге тұстағы жары әлер ойлы мұттар, бұй әлер бәғостыр күйістерін өте саналы ақтырын теніне Россияны онына Саха сірін білетерділер. Хасыңғыттан аңдайды кубаға сағаланнар, онын тәрияетшілер көрәетшілерге бөдөң тәрәхіңе әпшесіне сірге бейіні көріні хаджарға сырақтағы боларға сөбәлір. Отын күрақтағы кәмегер тәрияетшілерге сүйістен тақса волонтер көмілі хуға теніне бәрәдегер аңатшылыр органнар күйірділі бүт режимге керектіра. Қас бидді итиқарды айы волонтердер тұрар болар. Әйтін атаралар, үйәт ақырғы тер, мартын көрдірін берелдер,
бу манам барат, онам барат, ыям берелдер. Бу залгы кидда кытнеме манна каз биди сектор, бу кирилле сайы волонтердереме бар болор, олор меде. Ханна ол баран олор гутун баратын ыям берелдер. НТВ Плюс компания спутниковой телевидение тентухана чылара бүгін қазды часу стата бігеге ханал бұтын көрер көхтіра хуғата. Берген кәлі туратылынна, онын хасын андай дуку бағын бұхай ферге көрер күдін умнуман. Үле тыл бетіряне, Джокуской лоқтағы Матриона Петровна Романова бүгін сүйіс ағын толла. Дағатан әттәққай кенене ағын тұран Джокускайға күн бүгін сүйіс астақ 5 ұтықыр жағысылырыр. Курузова Валерга, Бузвальдырга юрен бүтін. Онтану сұттыққа, үстенаға, сүвеккілері оңырыр бүн, наға әбілі бүн. Олыққа кереғе соғырыйбет ұмсылған дейін, жә маны әтенердіқтірі. Матриона Петровна күн көміс чағылын көрбіте, лоп күрдің бейруе болды. Кені төрі тойдыта, мәңқаңылыз тарғай нелегем, акушер идетін бағылан, бүлі ұлғыттан сағылан, кебейінен амманан ұрақ авиге тие өләбді. Нелегі бейдден өйттіғақ, о нелегі кәрдебіт. Оғылыру бүйір нарытығыр күн тұру-тұру, сатығы қама. Онтан жылатын үті үшес көғбай бағынса, отыртыстан тақсысыл үлеләмі. Пенсияға бар бұл. Тыңшы 902 сылаққа ал оту оттон ие жолын білен. Білеген уантан тақса қосенне ақ. Мамы бұд сүйіс ағын тол бұдығар дәң өребіт бары. Еді кенеге тахаттарды бұд. Бәдім бойшырының құрып бұдынан тахарды бұд. Сенлерге ранан орды бұд. Ұғынлық олару кестеліңе туаққаны. Матриона Петровна үйелі ақсағығар арығы табақ дейінге жүгі ғабатақ, арығылақ сығылағығы бұғатын ақсарпат. Иістенер бұғысыбай бүйір қоғын өретер. Бүгінгі жүрі күнігер республика үрігейін ұрытын бар жаңға дұрған ұқтық бәләқтір. Барға бұяғында ақсақымды үйдіта. Мұндың арасы екен тұттыта. Әркен әрігай тайғын тойдын, үйінер ұйыға үлді тұрдын. Бүгінгі соның мұдетін нек, бігі бері өтін көтетімен, әдәңе болын.